ESTE News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumat. Ng iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga karawhan. ESTE News, mga notisya nga tikang newsroom and Easter Summer News Service. ESTE News. Ini ang mga notisya nga nahikayan ng ESTE News, Biyernes, Pebrero 14. Mga laray uluhan, ito natin mga sumat, korte nagpalusan in warrants of arrest para kan anay Senator Antonio Trillanes ngan napulo pa nga iba. Ngan ginbulkas na ang gobyerno ang total deployment ban ng mga Filipino household workers ngadto ha Kuwait. Usang lecture ngan exhibit bahin iton Magellan Expedition nganhi iton bubuhaton yan iton sunod nga semana ha Christ the King College dito siya dito Calbayog. Ma-report ni Jovelyn Salada. May unong hindi itong tika-arabot ng 500 years of Christianity habugos nga Pilipinas asunod nga tuig 2021. Kaupo din nga selebrasyon ang dudo nga isla summer ang suluan nga humunhon. Ang Christ the King College naman in padayon nga gindudo. So ini nga historic islands may unong nakalabay nga Magellan Expedition. Kasumpay hini mga ini nga buruhaton ginimbitaran si Father Nelton ni Francia, Chancellor iton Diocese sa iton Borongan. Nabigay to sang resource speaker ani yan ang topic ko in may unong ang pinakaunang ng mga misa hahumunhon nga argumento tiga nga pretendent and liturgical calendar. Siyahan nga mga misa dinhi Pilipinas kinbuhat diri halimasawa kundi hahumunhon. Nagamit hiyahin mga bago pa lang nga na-discover nga mga sources ngan daw pa nga mga sources an iya mga iya gin cite didahin nga iya arguments usahay ni amo an allegedly an diary ni Magellan diin may da mga gaps, historical gaps nga waray didtohan account ni Pigafetta nga nakada hini nga diary ngan very clear didto hini nga diary ni Magellan nga ansyahan nga mga misa din sa Pilipinas diri didto pagbuhata ha Limasawa. Kung matatawag man ato nga first mass ang Limasawa, first Easter Sunday Mass. Pero yan nga panahon itong general consensus itong mga historians nga ansyahan nga misa mga misa most probably ginbuhat didi hahamunhon ngan sa pa nga iya gin cite nga source ang tinatawag nga Consulado del Mar ang protocol han mga angay pagbuhaton nga diri pwede buhaton dahan galyon samtang nagbibiyahira ha kadagatan. Usahay ni nga Elections, ginbuhat ini ang mga public elementary and secondary schools. Ma-report ni Aboy Abaya. Synchronized Supreme Pupil Government and Supreme Student Government elections para ang school year 2020 nga dahan 2021 ginbuhat ha mga elementarya nga sekundarya ha mga pampubliko nga mga eskwelahan habug-os nga Pilipinas yan nga adlaw Pebrero 14, 2020. Iniin para ha katumanan han kanang Department of Education Samtang Marian Hearts Day, yan na ha St. Mary's College in ginbuhat kadungan han selebrasyon itong Valentine's Day. Ma-report ni Jovelyn Salada. Nagkamaydaan magdurodilain nga gimmick ang mga estudyante ng St. Mary's College na tinawag nga Marian Hearts Day para hiton pagsalinurog hiton Valentine's Day. Parte ira aktibidad in may da iba-iba nga booth nga ginhimuhan mga estudyante kada year level nga nagkamaydaan gihapira kompetisyon han basketball para naman ang senior high and junior high school. Pagabot naman ang kulop in nagkamaydaan hirahin mini concert nga may daliwat singing contest nga dance contest. Sumala naman kan Hernan Bahado, activity coordinator, ang misyon hining aktibidad in para itong popularidad ni Saint Valentine ngan para liwat maipakita itong iba-iba nga talento itong mga estudyante.
purpose of this event is to celebrate the popularity of Saint Valentine and also to showcase the talents that God given to our children, to us, the Marians, and to develop their socialization among each other. Kasumpay hini manilampuson nga ginselebrar an Marian Hearts Day han mga estudyante sa St. Mary's College. Ngan diri kuntay nga limtan iton nga tanan iton tinuod nga misyon niya na nga adlaw. Iniin paghinumdom handa ko nga gugmahan Ginoo nga Dios para han nga tanan. Ang kadakan naman nga mga estudyante nagsulothin mga bado nga an color in itom. Pero nagpakaitom ka. Tikang didiya syudad iton Borongan, Jovelyn Celada, Eastern Summer News Service. Synchronized SPG nga na SSG elections ginbuhat ang mga public elementary nga secondary schools. Report ni Aboy Abayan. Synchronized Supreme Pupil Government and Supreme Student Government Elections para ang school year 2020 nga dahan 2021 ginbuhat ang mga elementarya nga sekundarya ang mga pampubliko nga mga eskwelahan habug-os nga Pilipinas yan nga adlaw Pebrero 14, 2020. Iniin para katumanan han kanang Department of Education tutdo ang mga estudyanteng han elementarya ngan sekundarya han ira katungod ngan obligasyon hin pagbulig hin pagpadalagan handor dilain nga lebel han panggobyernuhan sugad han pagpadalagan han ira eskwelahan ngan han ira komunidad ngan han bug-os nga nasyon han maabot nga mga panahon. Sumala pahaiya inigihapon inhigayon hin pagtutdo pagpreparar ngan pagporma hin mga lideres utos nagkamay-adahin formal nga filing han certificates of candidacy, evaluation han mga COCs ngan campaign ngan political rallies han mga naglabay nga mga adlaw. Suffrage is actually the bedrock of democracy. Now, mawalay nga ni election, walay nga ni piliay, ano na natabo? Hindi pinaka-practice in democracy. Diba? Nakandidato ako pagka-president SSG kay maaram ako nga deserving ako hiling nga posisyon din magagampanan ko kung ano man mga bubuhaton nato school para makikauupay atong skulahan. Magtitigang naman ang pagserbisyo ang mga bago nga nagkaiilehet nga magiging kaapi ang Supreme Student Government yan nga Hunyo han bago nga school year. Tikang didi halawaan Eastern Samar, Aboy Abayan para ang Eastern Samar News Service. Kadamanan mga burunganon inaghayagan ira mga Valentine's greetings pinaagihin mga bukad sanglit ubos-ubos ang mga panindayana dinhi Borongan. May report ni Alren Veronio. Nagaubusan na yung mga press, mga bukadan, mga flower shops din ni Borongan yan ang pagsalinurog ang Valentine's Day. Sumala naman kan Emily Pagapos na diyan sa flower shop. Aga pala maubos ng mga customized na bukad dito haira. Maabotin 100 dozens ang nabenta ni Rian ang adlaw. Ibigyan mga fresh flowers, tikang hadangwa, sugad ng Malaysian moms, red roses, local roses, Indian rose, and imported na bukad. Pero itong mamaralit, nagpapadayon lagi hapon itong pagpalit, itong mga plastics nga bukad, yan ang kakulog, nga di ba pa nga pwede igregalo. Mga kabataan man o matigurang inamamalit itong mga bukad, para pagpakita itong era paghilugma, yan ang Valentine's Day. Ika din National Borongan, Alren Veronio, Eastern Summer News Service. Nagpapadayon ito ng surveillance para hiton early detection, hiton mga posibleng patients under investigation para hiton COVID-19, itong Department of Health Regional Office No. 8. Ginpapahaluag gihapon nira itong kampanya kung uunan on hiton publiko nga makaiwas tikang hiton virus. Hayan nga adlaw 16 nga mga PUIs ang nahitala Eastern Visayas pero nga tanan hiniin cleared. Nakagawas nati ka nga mga ospital nga naada na maupay nga kondisyon panlawas. Didahini nga 16, 14 negatibo ang ira swab test, samtang duha na clear, kay linapos na ang 14 dias nga observation period. Dinheryon 8, baray na kita PUI nga admitted didahin mga ospital, pero diri natagya itong departamento para masiguro nga malilikayan itong pagsarang itong virus.
Nagpalusad na hin warrants of arrest ang Quezon City Metropolitan Trial Court Branch 138 para inikan anay Senator Antonio Trillanes nga napulo pa nga iba darahin conspiracy to commit sedition. Ang warrants inigin palusad ni Judge Christine Grace Suarez para han 11 nga akusado didahan bikoy ang totoong narcolist videos. Iton arraignment in nakatalaan niya na nga Marso 17. Labot la kan Trillanes, itong ibang nga akusado ang mahira Peter Jumel Advincula alias Bicoy, Father Flaviano Villanueva, Father Albert Alejo, Yoliong Villanueva, Boom Enriquez ngan iba pa. Subay itong reports, tulo ka tawo na ang nagsalawad hin piyansa nga 10,000 pesos kada usa. Duhan mga nagpiyansa ang mahira Father Villanueva ngan Father Alejo. Nagsiring naman hi Trillanes nga andam hiya nga atubangon ini nga bag-o nga kaso. Sumalapahan anay senador, hatak na nga makabalik hiya nga hiya Pilipinas, magsasawad hiya hiton iya piyansa. Mahinunong duman nga una na aresto hi Trillanes niyan han tuig 2018, darahin mga akusasyon hin rebelyon. Niyan han una nga tuig ginakusar ni Advincula ang mga miyembro sa oposisyon ngan mga opisyal sa itong simbahan katolika sugad man mga human rights lawyers in pagkukuntsaba para patalsikon daw hi President Duterte. Didahan pagpapalusad ang warrant of arrest para kanda Trillanes, ginabsuelto naman ang Department of Justice sira Vice President Leni Robredo, Senators Leila de Lima ngan Risa Ontiveros, anay Senator Bam Aquino, anay Representative Gary Alejano ngan mga anay kandidato nga hira Erin Taniada, Florin Hilbay ngan Chel Diokno. Igan basura gihapon ang reklamo kontra han pipira nga mga obispo. Giniimbitar ni President Duterte iton mga Pilipino nga umupod ha iya didahiton pagbiyahe habugos nga Pilipinas. Iya ginsisiguro nga talwas iton pagbiyahe din habot nga hiton mga pagkahulop darahiton COVID-2019 o ang bago nga coronavirus. Ang presidente in nagpagawa sini nga iya mensahe darahiton pagluya han industriya hiton turismo darahiton igin iimponer nga travel ban hiton gobyerno. Una hini usang nga hearing ang ginbuhat ta Kamara Baha bahin hiton epekto hiton COVID-19 nga da hiton ekonomiya. Nag-aso hi Tourism Secretary Bernadette Romulo nga malulugi itong gobyerno hin 42.9 bilyon pesos labi na nga peak hiton tourism season itong Pebrero nga hiton Abril. Darahiton coronavirus outbreak, igin diri anay ha mga langyawanon ilabi na itong tikang ha China, Hong Kong, Macau ngan Taiwan, nga sumulod nga ni ha Pilipinas. Kansilado na in mga flights, mga cruise calls in mga barko, ngandam nga mga hotel bookings sa bugos nga nasud. Iton China, amo iton ikaduha, iton pinakadako nga tourist market iton Pilipinas. Darahini ginaaghat ni Duterte iton mga Pinoy nga bumulig para mapadukwag iton lokal nga turismo. Ginbulkas ang gobyerno ang total deployment ban o pagpapadara hin mga household workers ngadto ha Kuwait. Ini ang ginkumpirma mismo han Department of Labor and Employment. Didahin sa nga resolusyon ginaprobahan han POEA Governing Board ang partial lifting han ban kahuman nga aprobahan han mga gobyerno hiton Kuwait ngan Pilipinas inusa nga harmonized employment contract para hiton mga Filipino domestic helpers o household service workers. Ang Philippines-Kuwait Joint Committee meeting in ginbuhat niyan han Pebrero 2. Pero ini nga resolusyon indiri mag-uupod hiton mga bag-ula ngan mabalik nga household workers. Inuyunan han POEA board ang partial lifting han ban kataliwan nga pasakahan hinkeha ang mga agaro ni Jeneline Villavende ang Filipina household worker nga namatay ha mga kamothan iya mga employers. Magpapadayon iton mga sumat kataliwan hin mga pahinumdum. ESTE News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumat. Ng iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga kadauhan. ESTE News, mga notisya nga tikang han newsroom, and Eastern Summer News Service. ESTE News. May ada mga kabataan, mga batanon, nga tinatabangan na iton kinabuhi. Damo aira, iton may ada na babarakan, unahadlukan. May ada naman na diri na nga nihin kabuhi. Tungod kay kaira pag-abat upag tanaw, waray nakarawat una higugma haira.
Usahay, ginbabasol pa nga ni Nira an ira mga kaanak. Tungod hindamo nga mga problema nga natika nga hawhan ira pamilya. Kapag katinuod, maupay iton kinabuhi. Waray mas mamaupay pa kayhan kinabuhi. Kay kung mahiintindihan la, bisan pangani ang mga problema, mga kabarakan, mga ayat o mga challenges. Nakakabulig ini, base pakusgon an kasing-kasing, an kada tagsa, o an kinabuhi. An batanon nga nadiri o nga diri na agihin kakurian, natitigurang nga maluya, malubay, oray kusog, ug diri nagiging malipayon. Sanglit ayaw igraot hinbuot kung usahay naagi hindamo nga mga pagsubok han imo kinabuhi. Lugod, pagpasalamat nga buhi ka. ESTE News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumat. Ng waray iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga kadauhan. ESTE News, mga notisya nga tikang newsroom and Eastern Summer News Service. ESTE News. Ginkumpirma ni DILG Secretary Eduardo Anyo nga hi Lieutenant Colonel Jovi Espinido inaada hiton narco list ni President Duterte ngan ini ang rason kung kay ano nga na-relieve ini como Police Chief Bacolod City. Pero nagsiring hi Anyo nga ipapailarong panira hi Espinido hin validation ngan investigasyon. Mahinunumduman nga hi Espinido inusahan mga makusog nga nagkakampanya kontrahan illegal nga droga. Naging responsable nga niinihan pagkamatay hindamo nga gintatahapan nga mga drug lords. Darahini damo nga mga magbabalaw din niya na nag-iisa na liwat iton mga pakiana bayan hiton mga patakaran hiton gera kontra droga ni President Duterte. Nagsaring Secretary Anyo nga hi Espinido inaada iton second batch iton listahan nga diri hira maaram kun kan o ibutang an iyangaran di dahan nasabi nga listahan. Diri naman daw nangangahulugan nga dara kay aada na iton imo ngaran hiton lista, automatic una nga nahidadabi ha illegal nga droga. May ada 357 nga mga ngaran di dahiton listahan ngan gintaga na ni President Duterte hinmando hi Philippine National Police Chief Archie Gamboa nga imbestigaran ang nasabi nga mga tawo. Damo naman nga mga opisyal ito nagpabatihin pag-ugop kan Espinido. Siring ni Senator Panfilo Lacson, ini nga tao in may ada integridad ngan dedikasyon nga dahiton iya trabaho. Naabot na yung 455 katao itong ginmonitor itong Department of Health para itong COVID-19. Base itong pinakabago nga datos itong Department of Health. 191 itong mga pasyente inako-confine ng mga ospital, 259 naman ang na-discharge na, kataliwan nga gumawas nga negatibo ang resulta ng ira testing. Pero haya na, waray na kumpirmado nga kaso hin COVID-19 din hiya Pilipinas. Ang mga pasyente nga una nagtest nga positibo inahawasan na nga nakagawas na ha mga ospital. May nunumduman nga may ada tulong nga kaso dinhi pero mga langyawanon. Usaan namatay ngan ang duha nakagawas na. Pero igindoon ni Secretary Duque nga diri pwede maging kampante itong gobyerno dara kay posible pa mahinabo itong local transmission itong virus. 11 nga mga Pilipino nga sakayin sa nga cruise ship nga nakaangkla ini harani hiton Yokohama dito sa Japan in positibo hiton COVID-19. Nagsiring ang Department of Foreign Affairs nga hirain niya na naka-confine dito hin mga ospital ha Tokyo. Subayan impormasyon hiton Philippine Embassy ha Tokyo, ini nga 11 in mga crew members hiton Diamond Princess. Nagsiring pa ang DFA nga masobra 500 nga mga Pinoy iton sakay hini nga barko nga yana in naka-kwarantina. Regular naman nga nakikipagsumpayan iton embahada nga dahiton mga Pilipino para masiguro iton ira kondisyon. Na-responde naman daw hira nga dahiton tambal.
Iton embahada nagpapadarahin mga care package nga iton mga Filipino nga aadto mga ospital nga iton aadto mga barko. Ginbisita gyapon ng staff and embassy and mga Pinoy dito mga ospital para makipaghimang raw ang mga doctors nga iton mga social workers nga nagbabantay haira. Ngan para ito naton mga sumatikang halangyaw, haros 1,400 na iton mga patay, dara iton COVID-19 o ini nga bago nga coronavirus didto ha China, masubra sa 64,000 iton infected. Ito nagtitika grabe nga krisis sa China nagiging kausahin mga pagkahadlok bahin hini nga virus. Dito ha Vietnam naka-lockdown na in pipara nga mga village dara iton COVID-19. Mentras nga gintatagos siya naman itong World Health Organization itong China, dida itong ira pagmaneho hini nga epidemya, nagrereklamo itong Estados Unidos dahil itong kakulang hin transparency itong kanan China pagmaneho itong krisis. Sugad nga nati kadako ini nga epidemya, kataliwan mahireport in 15,000 nga kaso hin infection sa kublahin usa ka adlaw dito ha Hubei province. Pero nagsiring ang WHO nga mas maupay nga igin upod didahan talaan ang mga tao nga na-diagnose pinaagi hiton lung imaging dara kay magsisiguro ini nga matatagan hira hin temprano nga panginano. Magpapabilin pa nga sarado iton mga eskwelahan dito sa Hong Kong nga da hiton Marso 16 dara hiton novel coronavirus outbreak. Sumala kan Kelvin Yong, Education Secretary, ang desisyon nga igugsod iton pag-aabri iton mga eskwelahan kahumanhan lunar holiday insubay naghihapan sagdon iton mga eksperto kinikitaan nga rason iton kaandam iton mga eskwelahan ngan supply iton mga epidemic preventive materials. Natuo iton mga opisyal nga iton paglikay o pag-iwas tikang hin mga katitirok hin mga tao didahin usa nga lugar in usa iton mga pitad para makontrol iton outbreak. 50 iton mga kumpirmado nga kaso sa Hong Kong usanaan namatay dahil itong COVID-19 ang virus inagtikang dito sa Hubei province sa China. Inan kabugusan ang mga notisya nga nahikayan ESTE News, amo inihiiden maupay nga oras. Salamat sa iyong atanan. ESTE News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumat. Ng iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga kadauhan. ESTE News, mga notisya nga tikang ha newsroom and Eastern Summer News Service. ESTE News. Pamalandong iunong han kalibungan o ecology ni Pope Francis, di dahil